Hola amigos, amiguitas, estamos en un nuevo para este canal. Yo soy Capibara y hoy vamos a jugar 99 noches en el bosque. Perdona, es que avancé un poquito nada más. Pero bueno, ya construí un mapa. Esto para el día y la noche y una brújula. Y estamos con la tía Juega, Dylan Sónico y mi primo Jeremy. Hay que sobrevivir todo, ¿vale? Vamos a hacer cositas raras. Vamos. Hay que ir por madera. Oye, hay que ir por madera, Dylan Sónico. Voy por cosas, voy por madera, también voy por cosas necesarias. ¡Oh! Llegó el comprador de pieles. Y quiero muy buena hacha. Vamos por cosas. Aquí, abrí cofre. Y combustible, más madera. Voy a tirar todo adentro, así. Oye, ¿me pueden matar a un yogur? Voy. ¿Dónde estás? Ay, aquí. Ahí voy. Hemos subido la fogata al nivel 4. Vamos por el lobo de tapa. Nada. Aquí. Vamos a matarlo. Tómala. Sí. Ay, una hacha. Ok, vamos a agarrar esto. Plantar esto. Vamos por esto. Voy a ir por estas cosas. La arena para los más valientes. El camino hacia la gloria es la arena. Vamos a tirar este combustible. Vamos a ver cómo se va. Muy bien. Buena tras. Qué mal. ¿Estás fuera de la... Sí. En algún lugar, en lo profundo. Ahí está el ciervo, comiendo un oso. Tenemos 4, ¿qué haré con 4? Congelador. Uy, se me olvidó por comer. Mañana hay que ir a explorar, ¿ok? Vamos. Ok, mañana vamos por la cueva del niño. ¿Qué les parece? Digo que ya estamos listos. Hola.
Aquí por la cueva del niño. Tú, Yo te persigo. levántate. Sí. Pero voy a ver dónde está la ubicación. Ok, es hacia allá. Lengua nativa, usarlo todo. Hacia el este. No contestas Espera. porque no quieres o porque Ay, sí, ya sabes de ciencias, ¿eh? no. Está bien. La violencia Ya me voy. es el idioma universal. Vigo, ponlo a prueba, ¿sí? Peleó con un mono. A ver si puede con un mono. Cuidado. ¡Oh! ¡Oh! La piel del lobo es mía. No. Muy bien. Falta ese lobo. Sí. Estás agarrando. Hay que agarrar la comida de afuera. Ah, bueno. ¡Oh! Saco bueno. Es lo que necesitaba, el saco bueno. Yo ya me voy. Pues sin antes agarrar esta comida. Ya me voy. Vete acá. Cagamos. Oye, ¿por qué vas con el oso polar? Qué ridículo. Ah. Límpiala. ¿Qué trae? Ah, me tocó una buena hacha. Dámela, Santi, dámela. Ah, Una con el niño. Un niño perdido al ser rescatado. échale tus brazos. Huele bien. Ay, voy a ver nada con el niño. Ya, te va a ir bien. Es un arte. Pero tú- Algunos Ahorita no hay que ir. Otros eligen fuerza bruta. Yo elijo la Qué pinchoso polar. ¿Qué está por ahí? Todos aman la sangre y aman a los que aman la sangre tanto como ellos. Y guía mi conmigo la ira. Pero no tan espíritu como leche. Tachel, Vamos a llegar al nivel 5. serás un Ok, gran muy peleador. bien. No para ti. Tienes razón, no peleas. Te pongo en la arena, peleas o te mueres. La lección es tuya. Pero, ¿qué cabeza podría darte para satisfacer esa furia? ¿Dónde está tu ejército romano? Santi, es mi madera. Con la del general basta. ¿General? El general la casa. A mí se Son inmensos. ¿Por qué trajeron a los poderes de acá? sí, y te olvidé a ti. Reta. ¿Dónde vas a jugar? Espera. Y tú morirás. Tienes que morir. ¿Cómo que se metió? ¡Ah! Se metió. ¿Quién es el menso que lo trajo hasta acá? Déjenlo hasta allá. No, estaba patá. ¿Y eso qué es? Yo no te voy a revivir si sigues haciendo tus tonterías. Oír cosas y ver ¿Qué pasa? No puedo comer. Ay, no. Se me trabó. ¿Qué carajo? Es que ¿por qué traen al oso polar?
Me cago en todo. Oye, todo. ¿Eh? Se trabó entonces. Oigan. Que no vayan por el oso polar, cara de culo. ¿Qué es esto? Sí. Muerto. No me salió madera esta cosa, qué asco. Ok, cagamos. Mira, maldita madera. No da madera. No, también a mí no me está dando madera. No. No puede ser, ya van 3 segundos. Yo 4. ¿Qué se me da? 5. 4. ¿Por qué? No, ya odio este juego. 5. No manches. 6. Sabía que las noticias no eran para ti. Tienes los juegos, ¿no? 7. No te decepcionarán. Roma tiene juegos como los hombres como tú, amante. Hombres como yo, Tracio, como nosotros. Sé que nada pasa en Roma menos que tú. Ay, ya me dio. No manches. Mira, bota, mira. Dale madera. Ay, no me está dando. Talco. Todos mis apuntes aquí. Te vas a enterar pronto. Se nos trabó. Me dijeron por ahí que te interesa postularte a las elecciones para el Senado, María. ¿Por qué? ¿A ti no te parece la madera, Tabata? No. Cuando yo te la ahora sí me parece. Un abaco, pero entiendo que se acostumbra que tus invitados apuesten en estos eventos. ¿Cuánto tenías pensado apostar? Piden algo de ahora. ¡Qué cochinada! Ahora sí me parece. ¿No? De nada. A mí me pareció. ¡Sí! Sí, yo tengo maderita. ¡Esta madre! Me cago en todo. Ya voy por ti, chaval. Ya voy por ti. ¿Dónde estás? Me cago en todo. No me voy a gastar mi blindaje. No voy a gastar mi blindaje. No, ya voy en serio. No, no lo puedo revivir. Ya, por fin. ¡Esta madre! Vamos a estar haciendo esto. Vamos a estar aquí. Vamos a morir. Vamos acá, vamos acá. Ya nos morimos. Primero, Tabata se murió como 5000 veces. Ya nos morimos, ya nos morimos. No, ya nos morimos. ¿Quiénes son los mensos que vienen y la cagan? Muere, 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 muere. ¿Quiénes son los mensos que la cagan siempre? De pura suerte. Pero la fogata se va a apagar. No, no va a durar esta cosa. Prepara tu linterna. ¡No tengo linterna! Pinche oso, suelta atrás.
No, le pasamos esa pared. Santiago, pelotudo. Ay, Ya morimos, chicos. ya venimos por culpa del Santi. Ya morimos, chicos. Y además no tenemos ventaja. Nada más uno. Y tengo hambre. Les dije, vayan por comida. Y ninguno de ustedes castrosos no fue. No creo que sean tan mensos. ¡Santi! No, así yo no te lo revivo. Su lengua nativa es lo único que Te dijimos, no veas por el oso. ¿Qué haces? Haces lo primero que te dé la gana. Ay, yo voy a... Ay, no, man. Vamos. Ya morimos. Por fin, el comerciante llegó. Ya está. ya sé el problema enfrentado. Vamos. Ya morimos. Fue por culpa de todos. Tata porque nos gastó todo el vendaje. Santiago porque trajo el oso polar. No, ya nos morimos, chicos. Pero también el Santi lo trajo hasta... No lo trajo, sino me decía que... Sí. Es que les dije que... Es que les dije. ¿Qué? No manches. Les dije, pero ninguno de ustedes me escucha. Felicidades a todos. Los versos que recitaste, ¿no los aprendiste ya? ¡El oso! ¿Qué? No manches, ya me morí. Por su culpa, caras. Por su culpa. ¿Y qué le No, Santi, ya te voy a revivir. Te dijimos como miles de veces que no fueras por el oso. Te lo voy a repetir. ¿Y tú por qué vas? Ya valí. No te acerques, Santi. puede comprarse Oh, simplemente no, hay que dejar que se muera. Hay que dejar que se muera Santi. esclavos dueños Si tanto quiere el oso polar, que se lo coma. Tengo hambre. Santi, no, ya te voy a revivir. Ni siquiera... ¿Cómo me mató? Porque está bien pinche fuerte. Y tú eres un menso y se fue a matarlo. Ah, me mató. Ay, otra vez. Y otra vez. No, nos morimos. No, ya morí. Ya morí. No, yo te protejo. ¡Mua! Ok, no se funcionó mi sacrificio. No puedo ya. ¡Oh, oh! ¡No te acerques! ¡Sí! Ahí vamos a intentarlo. No tenemos cosas, Santi. Encontré los baños. Después de 1000 años. Ay, ya valió. Chicos, ya valió. No, ya valió, chicos, ya valió. Vamos a morir. Por culpa de todos. para recuperar la ciudad ¿Por qué estás inmenso? y volver a Roma, a donde pertenece. ¡Qué emocionante plan! ¿Cuánto? En 1000 millones y armadas de camiones de velocidad. 5000 soldados entrarán a Roma y luego al Coliseo.
Cagamos. No puedo creerlo. Es que fue Santi. ¿Qué es? ¡Ay, la mierda! Chingo de cositas me persiguen. Por menso, ¿con qué vas? Aquí pinche oso. ¿Para qué van? Escúcheme, ¿para qué van? Me persiguen muchos lobos. No te voy a salvar. Ayuda. ¡Ah! ¡Ah! ¡Morí! ¡Morí! ¡Morí, chicos! ¡Morí! Pues ve a pinche fogata en vez de estar ahí correteando. Ya morí. ¡No, no, no! ¡No! ¡No, no, no! La cagamos. La cagamos. ¡No! ¡Morí por un rayo! ¡Morí por un rayo! ¡Eres un menso! ¡Morí por un rayo! No te puedo sobrevivir, te dejo aquí con el niño. Y el Santi. Salomón se encontró con su leche los Ya alimentó. valimos, chicos. Me voy a despedir. Ya estás muerto. Porque conoció esta ciudad infecta todo lo que Cagamos. Cagamos. Cagamos, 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 cagamos. Cagamos. Tabata no quiere ser ¿Y qué tiene? No quiere tirar. Entonces modos, aunque ponga mucho fuego, no va a servir de nada. Cagamos. Cagamos. Cagamos, cagamos. Cagamos. encima de que cagaron. Cagamos. Tres, Cagamos, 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 cagamos. de que vas a morir. 6, 1, 2, 3. ¡Corran! ¡Corre, Toto! Es que no me sobrevivir. Me dejaron solito. Sigue la fogata. ¿Eh? Sigue la fogata. El ciervo puede trepar, ¿eh? No mames, ¿en serio? Sí. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Se puede teletransportar. Tengo miedo. Tengo miedo. ¿Qué carajo? ¿Qué? ¿Qué carajo? ¿Lo subió? Ya valió, chicos. Tota, me voy. Tota, sobrevive sin mí. ¡Ah! ¡Déjalo en paz! A morir. Vamos a morir. ¡Ah! Revivió de milagro. Este es mi trágico final, chicos. Me despido porque Mentira, muerto. voy por el niño. Aunque me muera, voy por el niño. Le voy a poner pausa. Cagamos.
Todos. Recuerden mi sacrificio. Muera. Murió Acaba de morir Capibara Dino, chicos. Bueno, Ya espero que les haya gustado el video. Y si sí, dale me gusta, suscríbanse para más 99 noches en el bosque. Y nos vemos en el próximo video. Bye.